Silav ji we re bînerê hêja îro li ber avahiya Nehya Sinûnê xelkê Şingalê di vir kom bûye dijî hatina pêşmergên Partî Demokratîk Kurdistan heke biryare derbasî Şingalê bibin xelkê Şingalê jî piranî ewên got sebeba pêşmergên Partî Demokratîk Kurdistan ke 2014 ji kes û karên wan ke bûyîne qurbanî ser destên DAIŞ hatîne şehîdkirin. Piranî ew xel jî kom bûyîne. Vê derê wê neradîbûna xwe diyar kin ji ber hatina pêşmerge daxwaza wan ew ewên got xelkê Şingalê destê çeteyên DAIŞ de hêlan û pişta xwe dayîne xelkê Şingalê careka dî venegerine Şingalê û xelkê Şingalê negne bin xeteriyeka wisa de. Bînerê hêja me re bin em ê nêrînên wan girîn ka çi dibêjin. Belê bînerê hêja em nêrîna Xal Elî bigirin derbarê îdara a Partî Demokratîk Kurdistan heke biryare vegerin Şingal çi dibêjin merhaba çawan. Merhaba Belê heger biryare îdara a Partî Demokratîk Kurdistan careka dî vegerin Şingal wên îro dibe derê hadirin xelkê Şingalê ve peyama we çi ye? Na gotina me gotina şer'a Êzidiya gotina Cumhurê Êzidiya şe'bê Êzidiya ke şe'bê şe'bê Êzidî bêkirametiye ser xwe qebûl nake û ê mixaviriyê ser xwe qebûl nake û ê ke bûyîne sebeba îbada wan û sebeba malwêraniya Êzidiya Êzidî êdî qebûl nakin. Qirara me ew qirara. Qirara me qirara şer'a Êzidiya. Êdî dirên bêkirametiyê û bêxîretiyê û feridandina ke bên xwe ser miletê me biferidînin em jî qebûl nakin vî miletê re. Ev qirara me. Belê saet xweş. Bînerê hêja em niha li ba Stad Seîd Bedûş Reîsê Hizbi Teqedim Milî Êzidiya. Merhaba çawan î? Çava ala wesalan. Ji ber hatina îdara kevin ya Partî Demokratîk Kurdistan win vê derê hadir bûne. Nêrîna we çi ye? Raya we çi ye? Hûn çi dibêjin? Raya me raya Êzidiya ye. Însanê baz dayî wê hizba beşareke kirî bi îbadê re. Ew eşxasê wan re baz dana ew nayêne qebûlkirin. Dîm jî dibêjim mişkila me bi şexsê Êzidî re nîne. Mişkila me bi wê cihê re heye ew ciha misebeba îbada Êzidiya bin. Ew ciha misebeba nehêlin Êzidî mesîrê xwe biqerirîn. Ew ciha nehêlê Êzidî istihqaqê xwe li dewletê de bin. Ew ciha dîn bişuxulê wicûdê Êzidiyan nehêlê. Hewya Êzidiyan nehêlê coğrafya Êzidiya ji xwe re bibe. Ew cîhat eba nayêne qebûlkirin û mê berdewam bin û zê îşarekê dime hikûmeta Iraqê. Hikûmeta Iraqê qediya Êzidiya re sekinî sekinî nesekinî û terka vê siyasetê neda û dîm dîm siraata bike minteqê Êzidiya de û dîm sefeqa bike minteqê Êzidiya de em ê telba mujtema dewelî kin û telba îtîhad Ewropê kin û telba Wilayat el-Mittehida kin û Umul Mittehida kin tedexilî minteqê me bibin dîj hikûmeta Iraqê re jî nayê qebûlkirin. Ev bû em weke ne sala duanzê de piştî îbadê dîj ne ji hikûmeta Iraqê re tê qebûlkirin misawimê ser qediya Êzdiya û ser fermanê bike û ser şerefa Êzdiya bike û dîm sefeqa wê cihê re çê bike ew ciha misebibê îbadê û ew ciha ji pişt Êzdiya de baz nayê. Saet xweş me. Xweştir ser çava. Binêrêjam nihat ba yek ji endamên Halif el-Qediye lê zêdiye Samiya Şingalê çawanî başî? Başim sağ olun. Ber hatine îdara kevin ya Partî Demokratîk Kurdistan heke biryare vegere Şingal û rîsala we taybet ji xelkê Şingalê re ji Êzidiya re çi ye heke neradîbûna xwe diyar bikin. Belê. Bi rastî îro gelekê muhim e sekinandina mal vê derê. Îrada xelkê Êzîdî gelek e. Êdî bila bawer nekin ke îrada Êzîdiya el binê kûrkê di wan de vêşartiya. Îrada Êzîdiya DAIŞ û dijminê herî qewetirê li dinyayê de şikênandin. Dengê her yekî li dinyayê bela kirin. Loma jî ez li wê baweriyê de ma heka miletê me hemû. Vê carê qebûl neke careke dîtirê misawime li ser kirameta wan bête kirin û em ê bi qeweta xwe hemû kê sekinên heke em telba heqê xwe bikin careke dîtirê miletê me tearudî îbadeyeke dî nebê û em ê telbêj hikûmeta Iraqê jî kin van metalîbên me bi cî bînê heke hikûmeta Iraqê jî bi wacibê xwe ve ranebû em ê mihawlê kin îtîcahî mujteme duwelî biçin ji ber ev heqê me ye û heqekî meşrû e û hîşke dinyayê. Şe'b mesîrê xwe diqerirînê, hikûmetê nikaribê bi zora bê tiştekî ser me biferidînê. Em ne ew ê dike berî 2014 em li mala xwe de bûn qirarê dixwe li ser me da. Ne, îro qirara me wê li destê me de be û lazim e îdara me jî ke li destê me de be. Saet xweş. Belê bînirêjam nêrîna Ebû Mînto çalakvanê Êzidî bigirin derbarî hatina pêşmergeha ke îro ew jî ki di vir hadir bûne çawa nî? Gelek bi xêr hatin ser çava. Evro min li derê nahiya Sinûnê hadir bûne. Weqfeka silmiye em hatine bisekinin xelkê Êzdî ew ê dilişkestî ew ê xudanê meqberat xwişk û birayê xwe eve 12 sala nedîtîn çil wan meqbera de û çil destê wan kafirê DAIŞ de eve 12 sala çavê wan etra ailê wan e. Em evro li vê derê sekinîne em wê îdareye Partî Demokratî Kurdistan em ref dikin û em qebûl nakin. Em xudanê Şingalê ne. Em însanê misteqilin. Em wê îdara Partî Demokratî Kurdistanê dibêje Midîr Nahiye Sinûnê ta tabi'ê partî bête danîn an qaymeqayme Şingal tabi'ê partî bête danîn ew tiştekî sabih mistehîl e. Ciyê partî û Berzanî û hizba Berzanî ti cara nayête qebûlkirin careka dê. Li çayê Şingalê piştî şeref û namûsa Êzdiya firotîn. Li 2004 û ji pişt me xelkê Şingalê û Êzdiya baz dayîn. Ew ew îdara merfûd e, ref dike qate û ev rîsala me ji wan însanê xwe kirîne perlemanê di Êzdî, xwe kirîne mesûlê di Êzdiya bi navê Kurdê di Êzdî têne xuya kirin. Peyva wan em ref dikin li vê derê xelkê Şingalê vê îdarê ney radiye û nayê te qebûlkirin û ti cara cihê partî û Berzanî li çayê Şingalê nîne û em qebûl nakin. Saet xweş. Xweştir. Em tehediya dijminî dikin heke dijmin karibê bi darê zorê derbasî nêv me bibê. Ew însanê heke li 2014 heke 700,000 însanî Êzidî li destê DAIŞ de hêlan û revîn bi diket li horin weke ereba gotî bi diket li horin bazdan heke yek telqa li ber Êzidiya ve neteqandin. Cara cara dîtir heke ji Şingal derketîn dinya hemû zanî heke gundek heye tabihê nehya Zemara. Ez pîşnê tê gundê Elyoka. Gundê Elyoka di bîrin neftê etî de bûn. Heke Partî Demokratî Kurdistan heft şehîd û zabitek El ber wan her du bîrên neftê de dan. Derket di bîrên neftê ji 700,000 însanî Êzidî bi qedertir. Rîsala min îro ez ji Partî Demokratî Kurdistan re ya. Ez hêvîdar im heke bên Kurdê Êzidî xwe neke edehiye, xwe neke dir'iş ji vê hizbê re. Bawer bike heke Kurdê Êzidî xwe kire dir'iş vê Ji vê hizbê re ji vê îdarê re bawer bike gelek û gelek wê xeleleke mezin wê keve navbeyna a me û wan însana de. Vêca em hêviyê dikin xwe bidine sefhekê heke ji Partî Demokratî Kurdistan re baş e bila ew bê bikeve sahê de. Demêka ew kete sahê de em ê zanibin paşê em bi çi zimanî û çi ew ê em li ber wan însana bisekinin. Heke îro heştî meqberey cimaî heştî meqberey cimaî îro heta vê gavê de hestîkên me ranebûyne heke serê sebebê kî bû? Serê sebebê Hizba Berzanî bû. Heke heta niha 1800 însanî me li destê DAIŞ de maye. Çi zarok û çi jin û çi pîr û kal. Serê sebebê kî bû? Serê sebebê her ev Hizba Berzanî bû. Ev însanê mey kel Ewropa ve derketî her serê sebebê ev bû Êzidî kirine nehka kelkê vir ketî her yek bi aliyekî de tereqî. Îro em dimirin jî. Em dimirin jî û em ê ser Êzidî taya xwe mînin û em ê dîfaê ji Êzidî taya xwe kin. Bila dinya hemû zanibê. Ji 2014 û heta vê gavê de me ling li bin xwe venekir û min ji Êzidî taya xwe re şixulîn. Elhamdulillah we şikir nuha me ji Xwedê qebûl e Şingala me îro ew weke berê ye û kêrtê ji berê çêtir bê û ji berê bi tifaqtir jî bê. Beyan mewqif. بشأن إعادة الإدارة القديمة إلى قضاء سنجار وناحية الشمال. إلى الحكومة العراقية المركزية، الأمم المتحدة، البعثات الدبلوماسية والجهات الدولية المهتمة بالشأن الأيزيدي. يعتبر تحالف القضية الأيزيدية وابناء شعبنا في قضاء سنجار وناحية الشمال عن رفضهم القاطع لمحاولات إعادة الإدارة القديمة الفاقدة للشرعية، وهي الإدارة التي ارتبطت بمرحلة الهيمنة الحزبية للحزب الديمقراطي الكردستاني على القضاء إداريا وسياسيا وأمنيا. رغم أن هذه المواقع يجب أن تبقى ضمن الإطار الإداري والقانوني للدولة العراقية ومحافظة نينوى، لا أن تتحول إلى أدوات تابعة لإرادة حزب أو صفقة سياسية. لقد عانى أهالي قضاء سنجار لسنوات طويلة من تحويل مؤسسات الدولة إلى مفاصل حزبية، ومن تغيب إرادة الناس وتعطيل تشكيل إدارة جديدة مستقلة تعبر عن أبناء القضاء. ولم يكن هذا التعطيل حدثا عابرا، بل كانت نتيجة مباشرة للنفوذ السياسي الذي مارسه الحزب الديمقراطي الكردستاني وحلفائه داخل مجلس محافظة نينوى، والضغوط التي مورست على المحافظ لمنع حسم ملف إدارة سنجار بما ينسجم مع إرادة الأهالي واحتياجات القضاء المنكوب. إن الإدارة التي يراد إعادتها اليوم تركت أبناء سنجار منذ عام 2017 وحملت حقائبها خارج القضاء، واستمرت في العمل من مواقع بديلة تحت سلطة أقليم شمال العراق، بينما كان الأهالي يعودون تدريجيا إلى مناطقهم وسط الدمار وغياب الخدمات. وقد تسبب غياب الإدارة الفعلية عن سنجار بمعاناة يومية للمواطنين، حتى أصبح توقيع واحد أو معاملة بسيطة يفرض على المواطن السنجاري قطع مئات الكيلومترات، فضلا عن خسارة القضاء الكثير من المشاريع الحكومية والحيوية ومشاريع المنظمات الدولية، وتعطيل مسار الإعمار والاستقرار. إن ذاكرة سنجار لا يمكن شطبها أو تجاوزها، فقد عاش أهلنا الإبادة الجماعية الأيزيدية في 3 آب 2014، وقبلها شهدت مناطق تل عزير وسبا شيخ خضري وناحية الشمال ومركز المدينة مآسي وانفجارات وانتهاكات جسيمة وقعت في ذلك تلك المرحلة من سيطرة ونفوذ الحزب الديمقراطي الكردستاني. ومن حق الأهالي بعد كل هذه الخذلان والمعاناة أن يرفضوا عودة إدارة لم تكن إلى جانبهم في أصعب الظروف، ولم تقدم نموذجا يحفظ كرامتهم أو يستجيب لتطلعاتهم. إن سنجار ليس ساحة لإعادة تدوير الإدارات التي فشلت في إداء مهامها وواجباتها فشلا ذريعا، وليست غنيمة حزبية أو مجالا لفرض الأمر الواقع. وأي محاولة لإعادة الإدارة القديمة لن تمنحها الشرعية، بل ستزيد من تعقيد الأزمة وتعميق الاحتقان الشعبي. ومع تصاعد التحركات الجدية والمطالبات المستمرة من قبل تحالف القضية الأيزيدية وأطراف وطنية أخرى لإنهاء أزمة الإدارة، لجأ الحزب الديمقراطي الكردستاني وبمساندة النائب الأول المحافظ وبممارسة الضغط السياسي على المحافظ إلى محاولة إعادة إرسال الإدارة القديمة إلى سنجار وناحية الشمال، في خطوة نعدها التفافا واضحا على إرادة الأهالي وعرقلة لحالة الاستقرار القائمة وتهربا من الاستحقاق القانوني والدستوري لأهالي قضاء سنجار وناحية الشمال بتنسيب إدارة جديدة تمثل أبناء القضاء وتلبي تطلعاتهم. كما نؤكد أن ملف ميزانية قضاء سنجار ونواحيه منذ عام 2011 وما بعده يجب أن لا يبقى خارج المساءلة والشفافية، فقد حرم القضاء من مشاريع وخدمات كان ينبغي أن تنعكس على حياة الناس وأعمار مناطقهم. ومن حق أبناء قضاء سنجار أن يعلموا أين ذهبت تلك المخصصات ولماذا بقي القضاء منكوبا ومهمشا رغم حاجته الملحة إلى الخدمات والبنى التحتية والاستقرار. وبناء على ذلك يعلن تحالف القضية الأيزيدية وشعبنا الصامت موقفه الواضح أمام الرأي العام والجهات الرسمية كافة. أولا، الرفض القاطع لإعادة الإدارة القديمة إلى قضاء سنجار وناحية الشمال باعتبارها إدارة فاقدة للثقة الشعبية وغير مؤهلة لقيادة مرحلة التعافي والاستقرار. ثانيا، مطالبة الحكومة المركزية والحكومة المحلية في نينوى. باحترام إرادة أهالي قضاء سنجار ووقف أي قرار يمرر عبر الصفقات السياسية أو المحاصصة الحزبية. ثالثا، المضي فورا نحو تشكيل إدارة جديدة مستقلة وكفوءة من أبناء المنطقة تعمل من داخل قضاء سنجار وتحظى بقبول شعبي وتضع خدمة المواطن وإعادة الإعمار فوق أي اعتبار حزبي. رابعا، فتح ملف ميزانيات سنجار ونواحيها والمشاريع المعطلة منذ عام 2011 وكشف أسباب حرمان القضاء من الخدمات والمشاريع الحيوية. خامسا، تحميل الجهات التي تحاول فرض الإدارة المرفوضة مسؤولية أي توتر أو احتقان شعبي ينتج عن تجاهل مطالب الأهالي واستخفاف بتضحياتهم. إن الحل الحقيقي يبدأ من احترام إرادة ابناء سنجار وإنهاء سياسة الوصاية والتبعية وبناء إدارة محلية مستقلة تحفظ كرامة الناس وحقوقهم واستقرارهم وتفتح الطريق أمام عودة النازحين وإعادة وأعمار القرى والمجمعات وإنهاء معاناة القضاء الذي دفع ثمنا باهظا من الدم والتهجير والخذلان. تحالف القضية الأيزيدية ناحية الشمال 13 آيار 2026. هلا دوزي بلغ هلا. Îro sekna me ew bû hate wazehkirin li rêya beyana me xwendî ew jî ev e ji 2017 de ev îdara ku terka miletê me yê Êzdî û xelkê Şingal dayî careke dî nayê qebûlkirin ew vegerê. Ew îdara ku bi raya hizbekê terka miletekî bidê ev bû bi tirş 10 sal e ev xelk li mianata de dieyşê ne xedemat ne meşarî ne tewîdat ne tiştek li menteqê me nebe ji ber wê hizbê gotiye wê îdarê neçe. Lê îro piştî ku tehalifê qediya Êzdiya û Quwêt Wetenî û xelkê me. Teleb kirîn îdareke wan ê nû bê dayîn, îdareke kefû, îdareke ku mesleha xelkê me yê Şingal li ser her tiştekî re dayînê û yek nikaribe bîjê tê vî kî û tu vî nakî. Partî û hulefayê diwanê li meclis muhafaza de zexit avîtine ser muhafiz. Careke dî îdareke bin vegerê. Zanin ku xelkê me qebûl nake vegerê. Da bîjin hiceke wan hebe bîjin ala nahêlin îdare vegerê. Îro tiştê ku em telbê dikin tiştekî qanûnî ye. Belê bînerê hêja îro xelkê Şingalê li ber avahiya Nehiya Sinûnê dijî hatina îdara kevn ya Partî Demokratî Kurdistan heke biryar e careka dî vegerê Şingal neradîbûna xwe nîşan dan û bi meşekê hetanî çerxerêya Sinûnê meşiyan. Vê derê jî ev meş wisa bi dawî bû. Belê bînerê hêja em jî vî awayî gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka dî. Bimînin navxweşiya de bi xatirê we.